وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ولبيته الكرام وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين شأن لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam idza marartum bi riyadil jannah farta'u faqila wa mariyadul jannah ya Rasulullah qala hilaku dzikri aw majalisul ilmi aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Banyak-banyak kita bersyukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang mana senantiasa Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kita macam-macam nikmat yang kita tidak bisa menghitung berapa banyak yang sudah kita terima daripada Allah Subhanahu wa taala, yaitu diantaranya diberikan oleh Allah taala nikmat umur, nikmat sehat, diberikan oleh Allah taala taufik hidayah, diberikan iman yang kuat, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga dengan nikmat-nikmat yang kita sebutkan tadi kita sama-sama bisa kembali berhadir di masjid yang kita cintai ini guna sama-sama ialah melaksanakan amaliyah kita, rutinan kita sebulan sekali, ialah berkumpul bersilaturahim di masjid kita ini dalam rangka sama-sama melaksanakan yaitu pengajian rutinan kita setiap tanggal 10 di awal bulan. Mudah-mudahan langkah-langkah kita menuju masjid ini semuanya dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai ibadah, dihapus oleh Allah Ta'ala segala dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan menjadi amal simpanan keselamatan kita di dunia sampai akhirat, dan menjadikan sebab kita dirahmati oleh Allah Ta'ala, selalu disayang oleh Allah Ta'ala, dan juga mudah-mudahan menjadi sebab kita dimasukkan Allah ke dalam surga. Amin amin ya rabbal alamin. Karena ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman illa sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Man salaka, siapa yang berjalan akan satu jalan menuju tempat ilmu, Allah ujar Nabi akan memudahkan jalannya menuju surga. Karena ujung-ujungnya kehidupan kita ini hendak mendapatkan surga pada taatnya lah, hendak masuk surga. Senyaman-nyamannya telah pula kita di dalam dunia nih. Nah kayak apa aja nyamannya, kada nyaman kita aja sudah. Dan amun ada nyaman juga ada batasnya. Kenyamanan kita di dalam dunia ini berbatas. Kada ada nang sempurna tuh ada. Napa aja tuh nang kita anggap nikmat, nang kita anggap nyaman selama di dunia mesti ada nang kada nyamannya. Bahkan kadang-kadang ada akibat nang kada baik. Tuh makan daging, kolesterol. Ya enggak? Nang manis-manis, gula darah. Nah, ada nang itu nang nyaman-nyaman kan. Jadi orang tuh lah kita nih. Ya kita pribadinya kadang-kadang pian sarwanan ulun sarwanan di wadah pian
Nah ini guru silakan, ayam guru, ini kambing guru, nih. Ya akibatnya kenyamanan tadi itu ya gurunya kadang-kadang karena gula darah, apalagi kolesterol, nah itu macam-macam. Tapi itulah sudah dunia ngarannya. Nang hendak nyaman bujur itu di surga, kalau sudah di surga sudah nikmat nang paling nyaman, dan itu tempat orang-orang nang diridai oleh Allah Ta'ala, surga. Maka diantaranya ujar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, jalan kita nih nang maulah kita masuk surga itu ialah jalan menuju ilmu. Nah, itu dia. Bila kita tuh lebih rajin menuntut ilmu, dilanggar kah di masjid kah, di guru siapakah, umpat kita pengajian nang itu kada kerasaan kina itu kita telah mengamalkan jalan supaya ke surga. Karena pasti itu sudah, karena Nabi menjelaskan. Karena ujar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ketika orang menuntut ilmu tuh, dia keluar daripada rumahnya, Nabi itu memadahkan ketika kita tuh keluar daripada rumah, lalu kita memakai baju nih hendak pengajian nih, itu baju-baju kita nih itu mendoakan lawan kita. Baju-baju kita tuh mendoakan dua doanya, Allahumma ghfirlahu, Allahumma rahamhu. Ya Allah, ampuni dosanya, kasih sayangi dia. Sepanjangannya baju-baju yang karudung nang sama-sama nih ya Allah, nah itu kuning, ada abang, ada hijau, nah kita memakai. Jakanya kita didengarakan oleh Allah Ta'ala karudung kita. Karudung kita ada karudung pian kita dulu ada karudung, surban, nyala jubah, surban, selendang, baju, seluruh pakaian kita itu bersuara. Coba kita kan dengar kenapa doanya, Allahumma ghfirlahu warhamhu. Ya Allah, ampuni dosanya, kasih sayanginya, ampuni dosanya, kasih sayanginya, ampuni dosanya, kasih sayanginya, kada beampihannya berdoa sampai kita tonton. Nah itu keuntungan orang nang sama ujar riwayat juga, sama kita hendak sambayang berjamaah kayak itu juga, sama lawan kita itu napa ngarannya bersilaturahim, pian tolak pengantinan, ada orang mau undang, ada salamatan misalnya kemana, ke Anjir atau ke Amuntai, kemana-mana. Nah lalu kita tulak nih dengan niat kita nih mengabulkan orang, maka seluruh makhluk Allah Ta'ala itu dikerahkan kesan kita mendoakan kita aja. Nah itu, nah diantaranya yaitu jalan kita menuju ilmu. Nah mudah-mudahan kita ini selamat barataan, selamat, kemudian hujungnya masuk surga. Itu aja sudah. Apalagi kita nih nang sakit dalam dunia nih misalnya, ya tadi kada ada yang sempurnanya bang ya mak. Bisi anak nakal, bisi laki bilang KTP saya. Misalnya itulah kada ada yang sempurnanya, ada aja kekurangannya. Itulah sudah jalan hidup kita nih. Cuma kita hendak ayo dalam dunia ini kayak ini bang, sudah ulun terima aja ya Allah. Napa nang pian takdirakan ulun siap aja. Ulun sudah nasi sudah jadi tahi, kadanya jadi bubur lagi. Ya tahi sudah, kada kawal lagi kita sudah menikah keluarga kita kayak itu bang sudah. Cuma kita cari ya, wah ini sudah kada tapi nyaman hidup. Mudah-mudahan kita di akhirat nyaman. Kayak apa caranya? Ya tadi kita cari kesempatan-kesempatan kayak apa ulama-ulama kita memadahkan jalan-jalan supaya selamat. Nah diantaranya jalan menuju ilmu, ujian Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibu-ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kemudian kita sedikit menyambung pelajaran kita halaman 22, perkara yang diharapkan melembutkan hati yang keras. Ada amaliyah, amalan-amalan daripada para ulama kita. Ini asalnya kitab ini bahasa Arab, lalu kita ulahkan jadi Latin supaya kawak membaca. Ada beberapa gawian-gawian ujian ulama nang mana bila kita gawi, insya Allah kita ada pengarasan, insya Allah hati kita lembut, penyayangan. Hati karas itu tuh jika kita kada kawa diatur, kada kawa ditabur. Aku jadi biar nang sudah jangan minta banyu tuh lawan guru, lawan siapa ulama-ulama, pokoknya bila maulitan anda banyu di hadapan misalnya. Nah itu jalan-jalan supaya lamah lembut kita, supaya kita terbuka hati. Bila hati lembut, lalu kebaikan-kebaikan itu tuh cepat menyatrom dalam diri kita nih. Dengar orang pengajian, anda tulak. Ada orang wakafnya wakaf, lalu mahar ke kantung.
mana Yuli duit Yuli jar. Nah lalu hendak kan itu hati kita tuh cepat berbuat kebajikan, itu ngarannya lembut ngarannya itu. Nah sedangkan hati ini bujurai lama aja bang, cuma itu munnya karas pada batu hati kita nih. Lalu jan ulama diantara amaliyah itu ada nang melembutkan hati nang keras. Ketahuilah oleh kalian hai Talib bahwa hati yang keras akan menjadi lembut dengan beberapa perkara di bawah ini. Ini diambil daripada kitab apa ngarannya tuh? Apa ngarannya tuh? Tazkiratul Qurtubi, ada bahasa Arab kitabnya. Nah, jadi Imam Qurtubi diantaranya nang maulah kita tuh lembut hati, terbuka beribadah tuh nah. Pertama dengan berziarah kubur, ziarah kubur, sebagaimana ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi fazuruha fa innaha tuzahidu fid dunya wa tudzakkirul akhirah. Nah, artinya aku melarang kalian daripada ziarah kubur, maka sekarang ziarahilah. Maka sekarang ziarahilah olehmu akan kubur, karena dengan ziarah kubur itu akan menjadikan sifat zuhud dengan dunia dan mengingatkan akan perkara akhirat. Jadi ini satu larangan, setelah itu perintah ngarannya. Ini nasih mansuh dalam bahasa kitab. Aku larang kalian ya Nabi daripada ziarah kubur. Dahulu di zaman jahiliyah, awal-awal Islam di zaman Nabi dahulu tuh, itu Nabi kada memberiakan bibinian ziarah kubur. Kada memberiakan, kenapa ya? Karena dahulu di zaman jahiliyah nih, kemudian masuk Islam sahabat nih lah, awal-awal Islam dahulu, apabila laki meninggal, anak meninggal, bubuhan orang jahiliyah nih lah, jangankan dibawa ke kubur mayat itu, dimandii aja sarik. Jangan dimandii lakiku belum mati, kan lakiku kada mati, kada menerima tuh pak kematian itu. Di bawah orang ada nang samalaman, 2 malam, 3 malam hanya dikuburakan sebab nang bini nang ini memingkuti harus mayat nih. Jangan aku tak pisah, udah aku pokoknya lagi pada mati kayak apa, munnya mati kayak apa ini kayak apa aku hidup. Nah, kadang kau dikuburakan mayat ini dipaksa, ditarik rabah, menangisan, pingsan. Nah dahulu kenapa yo kada menerima nangarannya mati tetapi sah itu kada menerima di zaman awal-awal Islam dahulu. Jadi Nabi, aku larang kalian ziarah kubur, kada boleh melang, sebab bila sudah dikuburakan tuh. Nah, kena datang bibinian nang laki nang meninggal nang bini datang kada lawas menangis-nangis rabah ulang ping, jadi kada diberiakan dahulu. Kenapa yo kada jadi kada diberiakan tuh? Ya tadi tuh Bang, mengalihi orang yang melaksanakan ini, mengalihi orang menguburakan pingsan ini. Makanya orang telah ada sebagian ulama yang masih melarang bibinian itu ziarah kubur. Amun hati kada tahan, amun pacangan menangis, pacangan dianggung ini di bawah, kita sedikit-sedikit manu meni tanah misalnya. Nah itu maka dilarang, masih kada tahan masih hatinya tadi. Sekarang ya Nabi, fazuruha. Wah ini iman sudah kuat sudah. Wah ini kada lagi nak kayak dahulu jar Nabi nih. Dahulu ikan di zaman jahiliyah kularang. Wah ini ziarahiyah sudah. Sebab iman sudah kuat sudah. Kada apa-apa lagi sudah. Menangis saya cuma kada lagi sampai nang menarik batis laki ini. Jangan dikuburakan, jangan dimandi, jangan dibuka kubur dulu. Aku dah akun. Nah kada lagi nang kayak itu. Paling kita tuh ya menangis saya, kamu kadang menangis minta tawa pula urahkan orang pula. Laki meninggal sekanya nang bini. Alhamdulillah aja. Salah ulun berduka cita bula atas meninggal laki pian. Kada apa-apa, syukur ya laki ulun meninggal aja. Itu padahal orang besi pacar pula.
Ini juga orang gigilaan nih bininya nih. Ini saku ada nang memasan pada hulun aja. Padahal ada pian ulama salafus saleh bahari nang kayak itu. Ketika meninggal dunia keluarganya ini gembira tertawa aja. Napa tujuannya? Supaya syaitan sedih jadinya. Supaya syaitan tuh sedih. Sebab kehendakan syaitan bila kita kematian tuh kita nih kadep terima. Sedih sampai nang merusak baju, sampai menampar muha, sampai mengoracak muha. Ya Allah, kenapa Rabba? Itu kehendakan syaitan. Maka aja Nabi kita adalah innal maita yu'adzibu bibukai ahlihi. Sesungguhnya mayit itu akan disiksa oleh Allah dengan tangisan keluarganya. Bila kita itulah misalnya anak bini ka meninggal, laki ka anak ka meninggal, nangis bergulung-gulung macam-macam sampai juara. Makanya jangan banyu mata jangan gugur ke tanah aja. Itu tuh maksudnya jangan terlalu sedih benar. Kenapa ya sudah ini takdir Tuhan sudah. Yang mana pian menyambat ulun nang terjadinya Allah kayak apa ulun menjanda ulun ya Allah kayak apa ulun aja pada terima ulunnya. Jadi guru hendak memandi dibuangnya sabunnya, bajunya dibalikinya, menangis mahmu-hamuk, itu mayat tuh diazab oleh Allah. Nah, itu Nabi kita madahi. Tangisan orang hidup nang balimpat batas tuh maksudnya tuh amun tangisan di kita ya Allah menangis saya kita lawas 20 tahun tak kumpul, 20 tahun 30 tahun kita lawan laki mulai kita nang awal-awal kawin mulai besi nang kumpul hok sampai besi kumpul gas sampai kumpul nang banyak saurangan misalnya laki pang mengawani bini pang mengawani misalnya tuh lah tiba-tiba meninggal dunia maka menghajut pulang matinya nih. Wah ini nih pian zaman akhir zaman ini Nabi umatku banyak mati mendadak misalnya. 3 hari tertawa-tertawa, esok 4 hari kemudian ada WA, buka aja WA tuh pian banyak tuh ada tuh innalillah Allah mau kiriman doa-doa nak kematian tuh ada aja. Kada dia grup sini, kada grup sini. Mudah-mudahan kita selamat aja berataan, mudah-mudahan panjang umurnya lah. Nah nangka itu tetap ajut amun toho garing sudah setahun guru aja ulun menggaduh sini garing bilang kada kau bihira ulun mengangkatnya puas ulun sudah aja alhamdulillah sudah habis tugas sudah aja. Nah itu masih lumayan lagi. Nah ini nang menghajut tadi tuh nah lalu si keluarganya ini aja Nabi menangis sampai mahamuk-hamuk maka diazab itu si mayit tadi itu dianggap orang ini kada terima inya lawan kematiannya tadi maka Tuhan saharik akhirnya. Ya Tuhan kasihan, Tuhan sayang sebenarnya lawan kita nang meninggal dunia kita sayang, Tuhan sayang lagi kayak itu Allah. Kita sayang, Tuhan sayang lagi. Tapi kita kada menerima misalnya. Nah itu nang maulah diazab. Makanya bahari itu jangan ziarah kubur, jangan. Dah boleh. Kenapa ya? Bahaya kena. Kasihan si mayat kena. Nah jadi mau kita menangis misalnya, namun dibisai orang ada nang menyabari misalnya, jangan nang menyabari di mamai, jangan nang menyabari nang ditinjak. Pian nyaman naik ulun tahu lah ininya. Nah makanya kadang-kadang orang kematian itu kita kadewani dulu mama nasihati dulu kayak sehari 2 hari, nah hari ketiganya kita ilangi kayak apa tandang kapian sudah alhamdulillah sudah ulun sudah ada apa lagi Pak Ustaz tahu ada lagi sudah ulun sudah terima sudah. Nah ini kita masuk akan aja pian insyaallah sidin baik aja. Insyaallah sidin sayangi Tuhan, insyaallah sidin yang baik aja orangnya ini. Nah kita sebutkan kebaikannya. Apalagi misalnya meninggal malam Jumat, apalagi meninggal hari Jumat, apalagi meninggal rahat sidin tanggung jawab, rahat begawi, rahat di pasar misalnya, rahat berjualan. Nah rahat napa ngarannya sidin mau ngusi keluarga, insyaallah baik aja sidin. Meninggal di mana rahat tuntung pengajian, meninggal rahat nang baik-baik, insyaallah baik aja. Nah itu aja sudah kita kabarkan kabar gembira lawan sidin tadi itu. Nah lalu ya kaburu bujura apalagi orang nang meninggal baranak misalnya meninggal nang sudah tuhuk garing itu kita kabarkan kabar gembira. Kenapa ya? Insya Allah dosa laki pian itu habis sudah. Insya Allah laki pian sudah selamat sih. Kenapa ya? Dosanya habis. Kenapa maka habis? Tuhuk ma'arit sakit sudah mulai dalam dunia semalam dibawa ke rumah sakit dibawa ini sehingga habis kajian malaikat dosanya sudah ujar Tuhan habiskah dosanya belum lagi habisakan dulu garingakan lagi ini adakah lagi umurnya ya Tuhan mun habis umur mun habis garingnya habis itu sudah
kada lawas sudah imbah tuhuk dibawa kemana-mana sehat, duduk sekalinya salaman, minum, makan 2 piring, 2 hari kemudian inna lillahi wa inna, pengumuman orang. Nah itu Tuhan membersihi sudah, membersihi dosanya tuh, nah supaya inya tuh dalam kubur kada bermasalah lagi sudah. Nah tinggal kita nang hidupnya aja lagi, tinggal pian nang hidup aja lagi, tinggal pian nang hidup aja lagi. Sidin sudah selamat sudah, kita aja lagi nang balum lagi. Oh iyalah bro. Nah, jadi kita nang kayak itulah menghibur orang nang ditimpa musibah. Nah jadi ujar ulama kita, di antara nang bisa melembutkan hati nang karas itu kita ziarah kubur. Kenapa yo? Karena dengan ziarah kubur ini ya mengingatakan lawan diri kita nih pacangan mati. Buat apa aku nih bersungguh-sungguh dunia siang malam becari, mun aku ada sambahyang rugi kina. Maka bila kayak apa aja pian sugihnya kita itulah, amun sudah meninggal dunia sama tempatnya. Kadang-kadang mau ukur mayat kita nih hendak mulah kubur nih, kalau misalnya talinya benangnya atau talinya tuh emas kah daripada perak, kada dadayan sidin dipacul jemuran tali Jepang, nah tali Jepang, tali kertas itu jadi talinya cukup aja berak, nah, kada berharga lagi kita nih sudah nang berharga tinggal barataan orang telah meninggal bermobil Alphard misalnya, tulak ke Betulicin atau tulak ke Kandangan misalnya, mobil Alphard kayaknya habar meninggal sidin di jalan jantung ke apakah buliknya bermobil Alphard lanang meninggalnya lah kada ambulan nang menyambut mobil sidin tertinggal sudah. Adakah orang nang dahun lagi ulun pernah mau umpati orang kematian pamulaan nang diantar bermobil harat dulu sampai ke rumah sakit ya dokter meninggal. Nah anak ambulan hayawakan ya. Kalau kau bermobil nang tadi itu nah ada lagi sudah dahun lagi dibuati mayat sudah. Padahal dia nang abahnya nih jakada buat suara nih mobilku ini aku nang menukarnya antarakan aku bermobil Alphard nih nah ke rumah jangan dibuati mayat ganti lawan ambulan aja kan. Artinya saking kada berharga lagi kita tuh. Tempat guring kita bininya kada ini lagi guring situ sudah. Kamar hijau. Tuh tapi abah wah beriakan wan guru tapi sidin diberiakan aja. Kada lagi sudah. Padahal ya Allah jadi mayat nih. Aku nih lakimu tahulah. Ikam tuh anakku barataan. Kenapa maka ketika orang memandii seikung-ikung kakanakannya kada aku berparak. Pada abah seorang nang mati itu. Makanya orang kadang-kadang bila berpasan nang pemandian berapa ikung guru pemandiannya bertiga aja kok. Berdua kurang anak sidin menggeni. Anak sidin tuh nang disuruh geni. Atau seikung aja nang memimpin nang menggusuk-gusukinya tuh itu anaknya aja. Ada nang hakun anaknya, ada juga deh. Biar aja pian jago aja. Diwengi jangan pada kuitan seorang tuh. Nah, barang tuh ngesiram makan abah ulun bae memandi pian terakhir bahayana. Mandi kalau perlu kalau orang kami di kampung tuh pian memandi orang mati ini mun banyak besi anak kada pakai keranda kada. Pakai betis kalau ini terakhir nih nah anak mahandong kuitan sebagaimana dahulu mama abah kita mahandong kita ini kedahkun cari gadang aja. Nah itu tuh nah jadi kenapa maksudnya tadi tuh ya artinya kita nih amun kita pindah pangarasan hati nih lah koler beribadah koler pengajian pangarasan macam-macam nyatakan mun aku mati kayak apa kena. Nah itu maksudnya ujaran ulama ziarah kubur itu mengingatakan kematian. Nah terutama seharusnya tuh nang paling ingat tuh siapa ya seharusnya tuh tuang tabu kuburan sebab serancak ini tuang tabu kuburan musim covid ini cair. Jangan tersinggung tentang lakinya nabu kuburan apa munang bah orang ada berapa tuh nabu kuburan tuh nah
sambil nabuk kuburan. Padahal mah lihat nih di hadapan di mayat, kadang-kadang pas menabuk tuang tabuk kuburan berkisah, kadang-kadang guru aja pas menabuk ada masih sabalah nih talalu parak tak catuk tangan, ada sedikit rabit, lihat tangan tutup presiden lawan, ini biasa kada takutan lagi sudah, sambil nang borokoan sambil nah tabuk kada diingat matinya. Nah kadang-kadang itu nang, nah kita sama-sama aja, jadi kita bilang nang orang mati itu lihati kubur tuh hati, ya Allah dalamnya aku mau kayak apa, nah kayak itu bang. Atau ada seorang ulama, kayaknya ada kisahnya di sini. Dahulu sidin ada kamar khusus, kamar guring, sabelahnya kamarnya ini berlubang, tepat lubangnya itu kayak kuburan. Jadi bila simpina koler sembahyang berbuat duduk situ nih. Jasin bayang sudah. Mungkin kita nih pinang pengalih beribadah nih, bakadap yang di kamar tuh nggak bakadap, mati lampu AC mati kan, jangan ada cahaya, duduk sorangan. Atau di situ pian apa ngarannya kita nih nukar kain kapan badahulu orang barabas itu tutupi muha. Iya kayak. Namun kayak itu kita jangan macam-macam. Udah, bau dua lagi sudah. Allah, ya Allah, kayak apa? Mun aku mati nih kayak apa? Mun aku mati. Itu kita ingatkan sih. Ada kita nih tadi tuh bang. Kadang-kadang tuh kita dunia tuh nama ulah ganal di hati kita ini. Kada ingat lagi. Meninggal tuh kadang lagi, padahal garing 2 kali sudah, sekali angkat 3 kan diingat lagi pada garing seorang tadi itu. Udah semua udah aja sedang dulu dinasihati, pian suah garing sudah ini parah, diambil malakal maut sudah, cuma Allah beri kesempatan hidup untuk beribadah lagi. Kadang-kadang kada sadar juga masih. Nah itu kita tuh nang pengarasan kita tadi itulah, maka jar ulama diantara supaya jangan pengarasan tuh ialah kita ilangi kubur. Nah terus nang paling bagus pian tahu lah ilangi kubur tuh malam, tengah malam berdiri situ baca qul wallah, kada yasin kada hafal qul wallah, bismillah, maka ini kena aku kena ya. Ada nabi nambah kokos kuburan bukahan. Nah, jadi paling kadang kita ketika kita lewat di kuburan itu jangan laju, melihat Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pahalanya ku hadiahkan pada taat. Insyaallah kita jadi ulama bila kita nih mangganang nang mati nih, maka kita mau mati diganang orang juga tuh. Mun kita nih lewat di kuburan lalu kita membaca qul huwallah, bacakan la ilaha illallah, di mana aja kita dikuburkan orang kena ada aja tuh nama ngirimi kita juga. Nah, ada kita nih bila lewat kuburan siap beragap ya laju. Kenapa? Takutan. Lalu kadang lawas tabrakan jatuh di mikatannya situ di para kuburan jar. Melihat hantu jar, padahal ada hantunya, ada seorang nang takutan dahulu sudah. Nah jadi bila kita tulah supaya diganang orang mau mati kita, jadi bila lewat kuburan bismillah baca qul huwallah kah, baca salawat, minimal kita membaca apa ya, membaca qul huwallahu ahad tadi sedikit aja bacakan qul huwallah tadi, kita niatakan biasa mereka tadi insyaallah nang mungkin ada di antara kubur situ nang sudah diilangi, mungkin umahnya di Jawa, mungkin anaknya di mana-mana, mbah nguburakan hilang lagi sudah. Nah kita lewat situ kita nang mengirimi tadi itu, maka berterima kasih benar orang nang mati-mati itu. Kadang-kadang kita kan ada orang nguburakan mayat, udah kuburan dah lagi keluarganya kada membacakan lagi sudah, tiba-tiba kita membacakan untuk benar nang mati tadi itu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, min muslimin marra bi qabrin min maqabir muslimin illa qala lahu ahlul kubur ya ghafil law alimta ma na'lam la zabalahmuka ala jasadika wadamuka ala badanika. Tiada daripada seorang muslim dan Nabi yang lalu ia dengan kubur daripada pekuburan muslim, bila kita tuh melewati pekuburan muslim, melainkan berkata baginya para ahli kubur, wahai orang yang lupa, seandainya engkau tahu apa yang kami ketahui, maka niscaya luluh daging engkau atas jasad engkau dan darah engkau atas
badan engkau. Nih kita lalu jadi jana orang dalam kubur, hai orang nang lupa, kada mana nahu lah, kada mana nahu jana orang kubur nih, ikam jakanya tahu napa nang kami tahu nih, hancur dari daging ikam tuh, darahmu kada mengalir lagi sudah. Kenapa yuk? Nyaman sakitnya di dalam kubur nih, nah. Saking kada nyamannya di dalam kubur nih. Nah, tapi ujian ulama, ujian Nabi itulah al-qabru raudatun min riyadil jannah aw hufratun min hufarin niran. Kubur itu bisa jadi kabun daripada kabun surga, bisa jadi lubang daripada lubang neraka. Bagi orang nang dalam dunia nih lah paasian lawan Tuhan, banyak mengerjakan kebaikan, maka kuburnya nang ini menjadi kabun surganya. Artinya imbah inya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inya benyaman pada dalam dunia. Kita nih nyaman dalam dunia nih kan, tak kumpul anak, tak kumpul bini, berwarga, ada di kemana-mana berjalanan, kemana-mana. Nah, orang nang banyak bisi amaliyah, orang-orang nang saleh, salehah, nang baik nih, nang melaksanakan perintah Allah, kadawani melanggar perintah Allah, larangan Allah Ta'ala, inya hidupnya lebih nyaman di situ daripada dalam dunia. Ketika inya innalillah, langsung terbuka tuh jatuhan tempat ikam. Nih dalam kubur ini sudah ada tempat ikam pindah. Rumah kita lihati kada ganar, lihati kubur kita kenal. Walaupun secara zahirnya nang kita lihat tuh ya nang kayak itu bang sudah. Tapi si mayat ini melihat itu istananya. Nah itu mudah kubur kita meluas barataan. Nah tapi ya wah ini pak, bermodal kita, bermodal wah ini, nah, meluasi kubur, kayak apa aja meluasi kubur. Nah, di antaranya ujian ulama, barang siapa membaca imbah berdoa atau apa ya? Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha huwal qayyum wa atubu ilaih, asyhadu an la ilaha illallah ilahan wahidan waraban syahidan la ma'buda siwahu wa nanu lahu muslimun, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu an la ilaha illallah ilahan wahidan waraban syahidan la ma'buda siwahu wa nanu lahu muslimun. Satu. Atau itu ngalih itu kita mau hendak catatannya no datangi ulun. Nah, atau nang nyaman gawian aja, gawian. Bila kita nijar Nabi memudahkan urusan umat, siapa saja yang memudahkan urusan umatku, menyamani umatku ya Nabi, maka Allah akan nyamaninya dalam kubur sampai ke dalam surga. Bila kita nih menyamani orang, maka Allah kena membalas dalam kubur dinyamani Tuhan. Nah, hendak kita di kubur, hendak berluas, hendak ada kawan, hendak ini, hendak basi, hendak supaya kayak apa, supaya kada betah, supaya apa, supaya betah dalam kubur. Nah, Tuhan maturakan. Nah, apa aja Nabi? Doa Nabi itulah, ya Allah ya Nabi, siapa nang memudahkan urusan umatku, siapa yang menyamani urusan umatku, nyamaninya di dalam kuburnya sampai ke dalam surganya. Tak nyaman pada orang. Nah, jadi kita kayak apa supaya orang tuh nyaman dengan adanya kita, kayak apa supaya adanya kita tuh kada deli si anuli asa kurang adil kita nih. Bila tulak misalnya kita nilah kada ada di kampung nih, mah jaka ada si anu mana yul aja, mun jakanya ada jar, jakanya ada ini nyaman kita aja. Nah jadi kayak itu kita jangan nah datang pulang sidin, hati-hati kunci kendaraan, nah iya pulang kacau pulang. Bila hadir bergabung lawan kita, hancur kelompok kita. Bila bergabung lawan kita, hancur gabungan kita misalnya. Nah umpat kita amsin, iya hancuran kita nih aja. Nah itu jangan kita jadi nang kayak itu. Jadi orang tuh sih wadah kami aja badian, si pian wadah kami aja. Nah nyaman kita, orang katuju karena kita baik orangnya. Nah maka insya Allah itu jangan kita diantaranya nang meluasi kubur itu adalah kita nih bersifat apa aja kita menyamani orang nang di dalam dunia. Nah, itu. Nih, ujar Nabi kita nih, tiada daripada seorang muslim yang lalu ia dengan kubur daripada pekuburan muslim, melainkan berkata baginya ahli kubur nih, hai orang yang lupa,
seandainya engkau tahu, biar jangan diangkat. Seandainya engkau tahu apa yang kami ketahui, maka niscaya luluh daging engkau atas jasad engkau dan darah engkau atas badan engkau. Artinya amun kita nih tahu kayak apa rasanya dikubur tuh, maka apa ngarannya kada kawa lagi kita sudah bernyaman-nyaman dalam dunia. Itu maksudnya tuh. Nah, bahkan Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha ketika ditakuni oleh Rasulullah, ujar Rasulullah nih, ayu halin asyadu alal maiti, kapan waktunya nang paling menyakitkan atas mayit? Wahai Siti Aisyah ya Nabi, kamu tahulah kapan nang paling menyakitkan atas mayit itu. Lalu ujar Rasul, ujar napa? Ujar nang Siti Aisyah nih, pian aja nang tahu ya Rasulullah. Lalu ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada ujar Siti Aisyah nih, jadi Nabi napa nang paling menyakitkan atas mayit? Jadi ya Siti Aisyah, la yakunu asyadu halatan alal maiti min waqti khurujihi, tidaklah nang ada sesuatu nang paling menyakitkan atas mayit itu kecuali daripada keluar ia daripada rumahnya, orang membawa nih, bawa orang ke masjid, bawa orang ke kubur mayat kita nih. Nah panang mulah sakit mayat nih ya, yahzinu auladuhu khalfahu, sedih oleh anak-anaknya di belakangnya, bersuara abahnya nenang meninggal nih, wa waladah wa ummah, wahai anak-anakku, wahai istriku, wahai ibuku. Itu ujarna Siti Aisyah, ya Rasulullah, yang paling menyedihkan ketika kita dibawa ke kubur, anak-anak kita mengiringi, bini menangis, itu yang paling hancur hati orang mati itu sudah. Kenapa ya? Mata pisah. Makanya jar ulama bila orang tuh kematian tuh lah, muninya kawa tuh kumpulan jaka meninggal kuitan nih, anaknya nih mun kawa hadir barataan, ading-adingnya hadir barataan. Kenapa yuk? Karena itu terakhir sudah, imbah sudah dimandii, dikapani, inya akan mencari mana anak-anakku, mana dangsanaku, ini terakhir. Sebab amun sudah kita dibawa ke dalam kubur, meninggal juga kita ingin barataan nih, belum tentu kita bertamuan di akhirat lawan keluarga kita tadi, belum tentu abahnya bertamu lawan umahnya, belum tentu laki lawan bini bertamuan. Makanya ketika orang meninggal itu ujar nang tukang tukang mandi ini, jangan ditutup muhasidin dulu, jangan ditutup. Ayo cel, ayo bo, siapa nih hendak melihat yang terakhir, hendak cium-cium dulu. Ini terakhir, ini mayat ini paling sedih sudah hari ini, paling sedih karena pacang berpisah selama-lamanya sudah. Lalu nang bini mencium nah, batal lah, ayo lo bertakon pian. Ini mayat ini sudah dikuburkan, sudah dikuburkan dia, sudah dimandii, dikapani, kan bodoh sudah. Lalu bini mencium, batal lah wudunya si mayat lah. Kan mungkin kita nih lah lagi dalam dunia nih, nang laki hendak sembahyang, jenang bini hadangi, laki ninggalakan, japai nang bini, pak ya, batal langsung nang laki. Sarakat nang laki sembahyang, saya nang bini, nah meninggalkan ini, nah jenang japainya, oleh si nang bini, batal nang laki, mau japai, batal. Nah, amun kita meninggal dunia kan bini kan meninggal laki kan, ayo jago ya, pian bininya kah, nggih, ayo tuh hendak mencium-cium lagi pian terakhir tuh nah, ada awal lagi mencium sudah. Jadi jenang bini wudu si batal lah. Nah, jadi jar ulama pikir kada batal lagi sudah. Nang mati ini kada batal lagi. Saya kada pacangan sembahyang lagi sedih. Disembayangakan aja lagi sudah. Nang batal tuh nang hidup. Kita nih mencium orang nang mati lain pada jenis, batal nang hidup. Nang meninggal kan kada batal lagi sudah. Karena inya kada ada beban lagi, kada ada kewajiban lagi sudah.
mulai innalillah nya ada wajib lagi. Nang wajib itu siapa ya? Kita nang wajib memandii, mengapani, menyembahyangakan, menguburkan. Amunnya batal berarti nya dituntut pulang, ada kewajiban. Pas batal jadi jangan ngalakin nang meninggal nih, jangan, aku sudah bodoh, buka tuh bang nang bini sudah kada mayu tanah lagi. Nah jadi itu ayo nak tuh cium sudah. Nah itu jadi disuruh juga kita berkumpul. Bahkan dalam hadis Nabi itulah ada sahabat bertakun lawan Rasul, ya Rasulullah, adakah lagi ulun nih kesempatan hendak berbakti lawan orang tua sedangkan orang tua ulun sudah meninggal dunia? Ya Nabi kita, naam, ada masih. As-salatu alaihi, ya Nabi, umpat menyembahyangakan lawan inya tenang. Nah minimal itulah boleh mun kita nih misalnya siapa boleh hari binian seneng kipayah itu boleh. Menurut lihat aja mau nang meninggal siapa kasih nih nang ibu-ibu nang bini kan dia mana di situ di dokangannya padahal bagus saja tuhnya, atau di rumah kalau lagi belum napa nih belum dibawa ke masjid misalnya, boleh bawa anak situ dulu, ayo anak-anak pian mana pian anak nyembahyangakan dah Allah, nah kita bakal Allah itu abdal bagus terakhir kita bolehlah binian nyembahyangakan boleh aja itu boleh aja. Nah dan itu tanda kita bakti lawan laki kita, tanda bakti kita lawan mama abah kita. Mun kawa tuh ngajin kadang-kadang tuh gitu. Mun kawa kita tuh bisa semingki payah tuh barataan. Kadosa mah ya buhan pondok mana lagi Yasin kah mana kadosa lagi. Bisa aja sudah. Sebab yang semingki payah tuh nyaman aja. Paling nyaman sembahyang semingki payah sudah. Bacaannya apa ya? Allahu Akbar. Aku sembahyang atas ini mayat laki-laki karena Allah Ta'ala. Amunnya binian aku sembahyang atas ini mayat perempuan karena Allah Ta'ala. Atau mungkin kita kada hafal Allahu Akbar, aku sembahyang sebagaimana sembahyangnya imam. Nah dah, nah pernah dibaca ya Fatihah kan mungkin kada hafal waladhdallin amin. Nah paling dibaca dah Allahu Akbar Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amunnya hafal sampai tahiyat akhir atau Allahumma sholli sayyidina Muhammad wa alihi sampai innaka Hamidum Majid. Punya kada hafal Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dia lagi sudah. Ya imam Allahu Akbar. Baca pula Allahumma ighfirlahu warhamhu. Itu jangan sampai situ aja. Allahumma ighfirlahu warhamhu. Udah. Allahu Akbar. Allahumma la tahrimna ajrahu. Atau nang tadi pulang diulangi Allahumma ighfirlahu warhamhu. Udah. Allahu Akbar. Kesana minggir sana-sana aja. Nah mampar sajadah. Ngali sujud aja. Nah buat itu ada suasana kipayah tuh. Nah, yang langsung jadi tanda ujian Nabi kita. Adakah ya Rasulullah kesempatan ulun hendak berbakti lan orang tua ulun? Ada aja Nabi, diantaranya umpat nyembahyangakan juga. Nah, ya. Jadi kenapa yuk? Karena itu sembahyang terakhir kita lawan mayit tadi itu. Umpat kita ke kubur juga. Karena pian munang kita nila kada umpat ke kubur. Di mana dikuburakan jam? Tuh di belakang mereka tanis itu aja. Pian kada umpat, anak pian kada umpat, orang ya nama antar. Sekalinya situ 3 nang betatai. Nang hari itu meninggal dunia, sini hanyar juga, sebelah sini hanyar juga, sini hanyar juga. 3 hari kemudian pian beilang lawan anak ke kubur. Mana nak? Kubur abah nama anak? Ini kah? Tahu lu kada umpat semalam mah aja. Pian mama tahu juga nah hanyar nih kalau jangan nih kalau nih nang bekambangnya nah baca Yasin ya Allah hanya datang orang hanya dia Cina ini kubur mama salah pian itu kubur pian mana. Nah itu pentingnya kita tuh umpat aja juga tapi jangan lagi nanya kayak apa nih orang bahas itu jangan lagi sudah Allah lebih sayang daripada kita dan insya Allah mendapat tempat yang nyaman. Ampih sudah sin pikirakan sudah, ampih sudah sin ini macam-macam. Sidin sudah sampai, sudah waktunya sudah. Nah kita umpat itu. Paling kali kita tahu kubur laki itu mana, kubur anak kita tuh di mana. Itu pernah terjadi pang biasa maka itu telah nang kubur nang kita kada so umpat tuh kadang-kadang tuh. Mana yuli jar, kasar kada tahu ya Pak. Nah.
baik nang tak kubur nang keluarga kita juga, amun tak kubur buah nang buan Cina tadi itu. Nah 4 juga baca situ Yasin, baca akad macam-macam juga. Kenapa? Ya bukan gasan sidin aja, tapi gasan kita nih nama ingatakan. Nah, sidin berdahulu sudah. Nah, mun sidin mengawai-ngawai, tamimpi rancak umanya aku kesunyian kawannya aku bangun nang bini. Ya Allah, tamimpi abahnya pulang ya. Tamimpi apa pian? Dihiau sidin ya. Nah, hati itu pian. Dihiau sidin ya ulun yang takawannya ya. Itu bila nangka itu jar guru baca Yasin, baudu batu baca Yasin hadiahkan tuh minta kirimi tuh. Minta kirimi. Lain nang menyusul lain. Kalau ibaratnya menyusul kada. Itu bila orang tuh kita nih kematian siapakah? Lalu kita tak mimpi tuh berarti minta ganang sidin ya guru itu ganang sih baca Yasin baca apakah tasbih kah hadiahkan sih. Insyaallah katanya bila kita tuh kada suka mimpi kuitan tuh jangan biar beranggapan durhaka kada, bagus saja kita tuh berarti sidin tenang di situ sudah. Tapi mun mimpi kuitan bepaling sidin bepaling. Itu menandakan kita kada baik kelakuan. Bah lihati ulun bah, paling sidin itu aja kita tuh kada baik. Itu sedang berubah sudah. Itu berarti kita kada baik. Nah, kemudian sedikit lagi, maka dengan berziarah kubur itu ada manfaat yang tiada didapat pada ziarah pada tempat lain seperti ziarah masjid atau tempat bersejarah atau tempat yang lainnya. Karena ziarah kepada kubur itu akan membuahkan sifat zuhud kepada dunia dan mengingatkan akan tempat-tempat kita, tempat tinggal kita yang sebenarnya, dan akan mengingatkan perkara-perkara yang akan kita hadapi sesudah mati itu, seperti terang kuburnya atau sempit kuburnya. Nah itu kita mau mengilangi kubur nih ada keganangan kubur nih, atau mendapat siksa yang bersangatan daripada para malaikat azab, atau mendapatkan kenikmatan di dalamnya. Nah itu kalau kita ziarah masjid, ziarah ke Candi Agung atau mana-mana itu kita kada ada ingat matinya. Tapi ketika kita ziarah kubur, nah makanya ziarah kubur itu kita rasakan kayak apa kita pulang mati. Amun kita sekedar ziarah aja, mbak ziarah kita baca Yasin, ayo baca dah kita ya Allah. Nah ingatakan bahkan ujar almarhum guru sakumpul dahulu kita tuh bila ziarah kuitan ya sidin. Nah kita ziarah kuitan tuh ingatakan di sidin kita berhadapan lawan sidin. Nah seakan aku nina duduk nah di hadapan kepala sidin. Nah itu kita baca lagi Yasin dia pahdian Fatihah baca Yasin. Nah itu sampai dan sidin merasa akan bujur bacaan kita itu. Amun kita nang apa ngarannya ada tuh kesempatan mailangi kubur kuitan tuh. Amun kubur ulun mama ulun guru di Jawa aja. Nah itu kita ziarah sir ngarannya. Ziarah sir itu kita tajak pulpen. Nah kita bayangkan ini kubur mama. Nah. Tajak sini tak di kepala sidin sana, nah ini berarti sidin dia kita di rumah kita nih. Nah baca lagi Yasin itu sidin sama kita ziarah juga, cuma kita bayangkan sidin tadi itu nah ini aku nah duduk nah di para kepala pian nah auzubillahi minasyaitonir rajim, baca lagi sudah itu ujar ulama sama kita ziarah ke tempat itu sudah. Mungkin kita nang pada kawabulik apalagi nang musim nang PPKM ya pada kawabulik mailangi kubur keluarga misalnya, nah kita hayati ya lagi sudah. Rasanya kubur nang Acil nih para pohon pisang, di situ ada pohon rambutan di bawahnya sidin. Nah bayangkan itu kita garisi tak nah ada rambutan jadi kan orang di kampung tuh di situ. Kalau kita di kota nih alkahnya ada. Kalau orang di kampung tuh menguburakan di tanah seorang tuh bang sudah. Kadang di hige dapur menguburakan, kadang di halaman, kadang-kadang di takumpulan. Nah itu aku ingat benar aja kubur arwah abah tuh kujuran pohon nior aja. Sakarnya pohon ini tambang orang, ada tetamu lagi yang, ya. Jadi kadang-kadang ada orang itu, cirinya aja di kuburnya tuh pas benar pohon nior di mukanya tuh aja. Kan ada pohon nior bahaya, tabang orang sudah, ya salah kuburan dari itu. Nah itu jadi kita ciri andaki yang bernama tuh kadang-kadang itu supaya kita tahu aja tuh. Kemudian sambungannya, insya Allah di bulan akan datang insya Allah.
karena rasanya bulan kina tuh kita bulan Maulid tuh sudah pinanya tuh lah. Ini bicarakan aja bulan pian tuh kayak apa bulan Maulid nih. Amun mina satakutan lagi ya bulan kita aja ya kalau amun nang asayano sudah amun bulan lalakian kayak biasa aja Kang lalakian ya kalau nang tetap aja ya paling gak ada amun kita orang sini buan kita nih aja undangnya nang kada umpat yasinan pernah undangi ya Allah undangi gamai kena wajah kada bebawaan jar masjid yang ada bebawaan itu jangan mulah nasi 30 ya ulah 50 misalnya kena kalanggar lah ke masjid lah yasinan tak ya itu soalnya masjid kita nih komplit kita diberikan keamanan ketentraman keselamatan oleh Allah Ta'ala selamat dunia selamat akhirat amin amin ya